Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Johan a tumpi 8, a fate 31 in 42 tiang. Curuangah Jesuh in amah a zumtu Judah mi pawl hnenah, "Ka thuzirhmi nan thlun ahcun keimah ih dungthluntu ngaingai nan si ding. Thutak cu nan thei ding ih cuih thutak cun a lo luatter ding," tiah a ti. Annih in, "Kannih cu Abraham ih tesinfa kan si ih zo ih sal hman kan si dah lo. Miluat nan si ding na ti tikah hin ziang so na ti duhsan?" tiah an ti. Jesuh in an hnenah, "Thungai tein ka lo sim, zokhal sisehla sualnak a tuahtu cu sual ih sal a si. Sal cu innsang sungah kumkhua in a um thei lo. Asinain Fapa cu innsang sungah kumkhua in a um. Fapa in a lo luatter a si ahcun miluat taktak nan si ding. Abraham ih tesinfa nan si cu ka thei. Asinain a thah in tum thotho. Ziangahtile ka thuzirhmi nan pom thei lo. Ka Pa ih i hmuhmi thu ka lo sim. Sikhalsehla nannih cun nan pa ih a lo simmi kha nan tuah," tiah a ti. Annih in, "Kan pa cu Abraham a si," tiah an ti. Jesuh in, "Abraham ih tefa nan si ngaingai ahcun a tuahmi vek nan tuah ding. Ziang hmuahhmuah ka tuahmi hi Pathian hnen ihsin thutak ka theihmi pawl ka lo simnak a si. Asinain nannih cun a thah lawnglawng in tum. Abraham in cubangtuk thil zianghman a tuah lo. Nannih nan tuahmi hi cu nan pa ih tuahmi a si," tiah a ti. Annih in, "Kannih hi fasawn kan si lo. Pathian amah lawng hi kan Pa cu a si," tiah an ti. Jesuh in an hnenah, "Pathian hi nan Pa si taktak sehla keimah hi in duh ding. Ziangahtile Pathian hnen ihsin ka ra ih atu hinah ka um. Keimah ih thu in ka ra lo. Amah ih thlahmi ka si." Khrih cu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Nangmah ih lam hrangah na thinhalnak, na taksa hrangah na tonhalnak, na ṭulsammi cu Jehovah na lo pe thei. Amah lo rinsan aw. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Vanzuang vate khi rawl an khum lo, hramlak lili khi pat an hum lo. Cawmtu thuamtu cu Jehovah amah si kha, a kut cangah men aw. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Nelrawn ramcar ah manna na cawm, lungpi sung khal in ti a suahter. Thil ziangkim cu Jehovah hrang a hal lo. Tikcu te ah a cang. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo si. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo si. Emmanuel tiang kan hnenah um camcin tansan dah lo, in tlau dah fawn lo si. Immanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in tlau dah fawn lo si. Immanuel tiang kan hnenah um camcin in tansan. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. Pa le Fapa le Thiang Thlarau ih hmin in, Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thiang Thlarau ih pumkhat sinak pawl cu nan zate thawn um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai lo buk phah in thlaza ka run lo camsak hai. Tuni cu Vatik cu caan ih kar nganak tlawngkai ni thum ni a si. Tuni kan siar dingmi Ca Thianghlim pawl cu Daniel bung 3 cang 14 ihsin 20, 24 ihsin 25 le 28 tiang. Sam ai ah Daniel bung 3 cang 52 ihsin 56 tiang. Thuthangṭha siarnak ahcun Johan bung 8 cang 31 ihsin 42 tiang pawl tla an si pei. Tuni ah hin titsa neimi nun timi kha ruatkhawm tlang uh si. Tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak kha siar in thlarau thazaang lak cio dingah u le nau zaten ka run lo sawm duh. Daniel bung 3 cang 14 ihsin 20, 24 ihsin 25 le 28 tiangah Siangpahrang Nebukhadnezzar hmaiah an rat tikah Shadrak, Meshak le Abednego ka khuazing an biak duh lo ih ka sui milem tuahmi hmai khalah an kun duh lo, tiah an lo timi a thungai a si maw? Atu ah tawtawrawt, phirivau, lemlawi, ṭingṭang le a awn theimi hmuahhmuah an tum ding ih, cumi nan thei ve tein nan lu nan kun pei ih, milem hi nan biak ding, a lo hum theitu dingah Pathian a um tiah nan zum maw si, tiah a ti. Cutikah Shadrak, Meshak le Abednego cun, Maw Siangpahrang Bawipa, hi thu ahcun kanmah le kanmah ṭan awk ṭul in kan ruat lo. Meisa alh sungin in hum theitu Pathian a um a si ahcun, kan biakmi le kan rianmi kan Pathian lawnglawng a si ih, amah cun na cahnak huham sung khalin in hum ko ding. In hum lo a si hmanah kan Siangpahrang Bawipa, na khuazing pawl cu kan biak lo ding ih, na sui milem tuahmi hmaiah khal kan kun lo ding ti cu in theisak cia aw, tiah a ti. Cutikah an ṭongmi cu Nebukhadnezzar siangpahrang in a theih tikah a thin a sup thei nawn lo. Shadrak, Meshak le Abednego par ih a thinheng tukah a mit a sen ṭheh. A minung pawl thu a pek ih meipi an muah ṭheumi hnakin let sarih sa dingin an muahter. Cule a ralkap ihsin a cak bikmi a hril ih Judah mi pathum pawl kutke ṭem dingah le meipualpi sungih paih dingah thu a pek a si. Cule rinlopi ah Nebukhadnezzar cu a mang a bang ih a ding lohli. A kut thuai ih bawi pawl cu mi pathum kha an kutke ṭem tahratin, "Hi meipualpi sungah kan paih a si lo maw?" tiah a sut. Annih in, "A si, Bawipa, na ti vekin a si," tiah an sawn. Siangpahrang in, "Ziangah so mi pali an feh rero ka hmu? An ke khal ṭem aw si lo ih a na an tuarnak zianghman a lang fawn lo. Cule a palinak cu khuazing pawl ih fapa a bang," tiah a ti. Cutikah siangpahrang in Shadrak, Meshak le Abednego ih Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amah a riantu le amah a rinsantu pawl runsuak dingah a vancungmi a run thlah a si. An biakmi an Pathian siar lo khuazing dang biak le a hmai ih kun hnak cun a thupekmi an el ih an nunnak tiangin an pe ngam sawn a si, tiah a ti. Himi cu Bawipa ih ṭongkam a si. Duhdawtmi u le nau pawl, titsa neinak timi hi biaknak lamah siseh, hnaṭuannak lamah siseh, sipuayi lamah siseh, innsungsang ah siseh, zirnak a phunphun khalah siseh, kan nunnak sung khalah siseh, a thupi zetmi a rak si. Pakhat le pakhat tisa phauh ruangah nunnak hlotu tampi an rak um. Bawah piattu tampi an rak um. Harsa zetin mi farah dinhmun ah a thlengtu tampi an rak um. Pakhat le pakhat tla an ral awk ṭheu. Innsungsang ah tla tisa nei lo ruangah buainak tampi a rak suak ṭheu. Curuangah tisa neinak hi a thupi zet a si. Israel miphun pawl tla Pathian thawn an tuahmi thukamnak hi Israel miphun pawl in an siatbal ruangah Pathian in Israel miphun pawl hi uire miphun, phauhpianmi miphun tiah atu le tu a rak kawk ṭheu a si. Pathian biak nawn loin khuazing tang a phunphun, Baal pathian a phunphun an biak ih raithawinak an pek tikah Pathian hi a tuar hnasa ih miphun dang pawl hnenah a duhmi Israel miphun pawl cu a zuar ṭheu a si. Moses hnenah Pathian ih pekmi thukham le daan pawl hi Israel miphun pawl in Bawipa ih simmi thu pawl kan thlun thluh ding an ti ko nain Moses le Joshua um lo caan te ah khan Aaron hohatnak thawn Israel miphun pawl in sui cawlem an tuah ih an biak, raithawinak an pek. Pathian in Israel miphun pawl siatsuah ṭheh dingin a tum nain Moses in ni 40 le zan 40 rawl ulh in a bok rori in thla a cam ih zaangfah a dilnak ruangah Pathian ih thinhengnak cu a dai sal a si. U le nau pawl, tuni kan siarmi Ca Thianghlim a voikhatnak ah Profet Daniel bung 3 ah hin Daniel le a rualpi pathum pawl hi Bawipa an Pathian parah ziangtlukin tisa an nei timi kha kan hmu thei a si. Annih pali hi hrilnak an ngah lai ihsin thokin a thianghlim lomi zu le rawl pawl an ei lo, an in lo. Tidai thiang le hanghnah hangrah hmeh lawng hi an ei, an in ruangah taksa lamah an dam ih an mawi, an fimnak tla a ṭu zet ih Daniel sinsin tla cu mangbangza thuhar pawl ih tican pawl a let thiam a si. Anmah tlukin Babilon ram sungah a fimmi le a thiamtu zohman an um lo. Hihi Pathian ih thupek an thlun, Pathian parah titsa an nei ruangah a si. Tuni kan siarmi ah tla hin Daniel le a rualpi pawl hi hniksaknak an tuar. Siangpahrang ih sui milem an biak lo asile meipualpi sungah hlon an si ding ti kha an thei cia. Hlon an tuarnak ding hmun meipualpi cu let sarih in a satter tiah a si. Meipualpi hi ziangtlukin a sa a si tile cu thir pawl hman kha er theih a si. Cumi sungah Pathian ih siahhlawh pali cu hlon an si. Annih in Pathian parah titsa an nei ruangah siangpahrang ih sui milem cu an biak lo, lu tla an kun lo. Curuangah cuih meipualpi sungah hlon an tuar nain Pathian ih huham cahnak thawngin zianghman an poi lo hleiah Pathian thangṭhatnak hla an sa. An kut le an ke kha thir cikcin thawn an khitmi pawl tla an tlong thluh. Pathian in a parih titsa an neimi cu a hum hai a si. Siangpahrang tla a mangbang ih ziangtin so a ti? Tuni kan siarmi Ca Thianghlim a netnak ah Shadrak, Meshak le Abednego ih Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amah a riantu le a rinsantu pawl runsuak dingah a vancungmi a run thlah a si. An biakmi an Pathian siar lo khuazing dang biak le a hmai ih kun hnak cun ka thupekmi an el ih an nunnak tiangin an pe ngam sawn a si, tiah Pathian a thangṭhatnak a si. Kan siar bet hrih a si ahcun Daniel bung 3 cang 29 ah siangpahrang in ziangtin so a ti? Ziangtin so thu a suah? Zovek miphun le hnam a si hmanah, ziangbangtuk ṭong a hmangtu a si hmanah, Shadrak, Meshak le Abednego ih Pathian upat lonak thawn a ṭongtu cu an kut le ke pawl cu bauhthlek ṭheh an si pei ih an inn cu hnawmhne ih canter ṭheh an si pei. Ziangahtile hi bangtuk in mi run theitu khuazing dang khui hmanah a um lo, tiah thu a pek a si. Cule Daniel le a rualpi le pawl cu zaṭhu tla an kai si, tiah kan hmu. U le nau pawl, kannih tla Pathian le Jesuh Khrih le a kawhhran parah tisa nei ding kan si ve a si. Na Pathian hnakin na nupi sawn maw na duhdawt deuh? Na Pathian hnakin na nupi maw na duhdawt sawn ih kawhhran dangah na fehsan men? Na Pathian hnakin na pasal sawn maw na duhdawt sawn ih kawhhran thianghlim cu na phatsan men? Na Pathian hnakin na hnaṭuan maw na duhdawt sawn ih Pathian ih zarhpi ni thianghlim ah na khawm loin, ul loin na um men? Na kawhhran hi ziangmi a si ti thei aw, u le nau. Fellowship in rundamnak a pek thei lo so khaw. Jesuh Khrih in kawhhran pakhat lawng so khaw a din. Jesuh Khrih hi a kawhhran parah tisa a nei so khaw. Kawhhran dang pawl tla ka kawhhran thotho a si si tiah Jesuh Khrih in a phauh pian dah lo. Pathian pakhat ciocio ti hlah aw. Pathian ciocio timi hi Satan ih tukforhnak tum bik a si. Jesuh Khrih kan zum takah rundamnak kan ngah zo tiin ruat hlah aw. Satan hman in Jesuh Khrih hi Pathian Fapa a si ti a zum so khaw, a thei so khaw. Satan in rundamnak a ngah pei maw? Jesuh Khrih a zum ve si. Pathian pakhat, a Fapa Jesuh Khrih tla pakhat, Thlarau Thianghlim tla pakhat, a kawhhran tla pakhat lawng a um ih cumi ah tisa neitu rak si ringring aw, u le nau. Pathian in a ngaitu hmuahhmuah nan zate parah thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen. Jesuh lawng kan hrangah rual ṭha bik, kan cah lonak hmuahhmuah in theithiam zo. Felnak ah lam in hruai a kut cak ih, kan cah lonak hmunah kan cahnak. Jesuh lawng kan hrangah puithiam sa, kan sual thuknak hmuahhmuah in ngaithiam zo. A thisen ah nun thar in in thianghlimter. Kan mawi lonak hmunah kan mawinak, famkim lo famkimnak, dam lomi kan damnak, cak lomi kan cahnak, tling lomi kan tlinnak, a fale hrang thil ṭha. Australia ram ih a cangmi Bawipa thil a sa ih mangbangza langnak pakhat. Australia ram Thirroel ramṭhen ih ummi Surfas timi khua ah mithianghlim Oswald biakinn pakhat a um. Hi Surfas khua cu khuadang pawl thawn a nai aw zet ruangah cumi kiangkap ah sukso lo dingin le kilhim awknak timi kha thupi zetin a ret ih cuih hmunah Oswald Missal timi kilhim awknak hna a neitu pakhat kha ṭuanvo a pek. Hi pa cu khuadang kiltu a si ih siangpahrang hauhruang hrang khalah ṭuanvo a lak cih. Curuangah a sinak pawl kha a suang awk ih hngal khal a hngal zet. A puarthaunak a sang sinsin ih a kuttang ralkap pawl a ko ih mithianghlim Oswald biakinn ah an feh. Missa raithawinak an ṭheh zikah Missal cu Missa raithawinak a tuah rerotu siangbawipa hnenah a feh ih kawhhranpi pawl hmaiah a ding ih pulpit parih an retmi sangreu kha a lak duh thu kha a kenmi namte saupi a phorh ih a dil. Sangreu a fatemi a ei asile a sinak pawl a niam in a theih awk ruangah a tummi a ei duhnak a si. Siangbawipa cun a dilmi a pek lo le cu a that pang ding kha a thinphang ih mipi hmaiah a ṭih ruangah a pek. Missal cu lungkim zetin a ka sungah a ei hnen tein a dinnak a palmi kha a phel ih Missal a khuk tiang a pil. A kut kut hnih in pulpit kha a kai cih. A kainak neh kha tu tiang a um lai. Hivek thil a cang ṭheh in Missal cu a lau tuk ih siangbawipa hnenah zaangfah a dil ih a ka sung ih sangreu kha an laksak. Missal a tlaknak leilung kha malte a hak ruangah Missal cu a parah a kai. Biakinn ah a um ih Sittams siangbawi pawl umnak ah a feh ih a hngalnak a puarthaunak pawl kha sual a thlah. Cuih hnuah sup awknak, sual cawhkuannak pawl a tuah ringring ih Pathian ih ngaihdamnak a co ngah a si. Kum 2 a rei hnuah thih ṭha in a thi ngah. Missal ih duhdan vekin a ruak kha biakinn luhnak kiangah an phum. Hivek a can cu Good Friday kimhlan 1384 kum Thianghlim Tlawngkai nili ni ah a si. Missal an phum hnuah a hmuhsak timi kha siangbawipa in a thei ih a ka sung ih sangreu kha a laksak. Cumi sangreu kha thi a khat ṭheh kha a hmu ih sangreu kha Bawipa ih thi le sa a langternak a si tiin zumnak a um. Mangbangza langnak pakhat khal a si. Hivek a can hnuah hi sangnung kha upat ṭihzah zet ih re dingin Zil khua ih upa Witness in ngun ih tuahmi khuathai cumi sangreu retnak dingah a hlu. Hmun dang ih kawhhranpi pawl khal in an rak biak ve. Kawhhranpi le Pathian thu a ra zawhtu pawl an tam tuk ruangah biakinn sungah an tlem nawn lo. Curuangah 1423 kum ah Siangpahrang Frederick in a tum zetmi biakinnpi kha 1472 kum ah a sak ṭheh. Pathian thu a zawhtu ṭhing lo ih an um ringring kha a hmuh ruangah Siangpahrang a pakhatnak Maximilian in biakinn kiangah siangbawi pawl tlawng ding kha a sak bet. Cumi tlawng cu Acacian siangbawi pawl in an kilkhawi cih. Nehhnu cun cuih inn cu Pathian thuzawhtu pawl riaknak inn ah a cang. Thirroel khua ih siangpahrang a pahnihnak Frederick in Surfas khua ih a cangmi mangbangza sangnung thu khan a thinlung a lak tuk ruangah cumi biakinn ahcun pulpit thar a saksak. Hivek ih an sak khalah Missal an phumnak hmun cu siat lo dingin a par in pakhat khat in an khuh. Cuih hmun a zoh duhtu pawl kha olsam zet ih hmuh thei dingin an tuah. Missal ih a kainak pulpit neh kha tu tiang a hlan vekin an hmu thei a si. Curuangah cumi kha siatsuah lo dingin a dang deuh ah pulpit thar an tuah. Hi hmun ah mangbangza langnak pakhat cu thisen ih a khatmi sangreu a si. Cumi khal pulpit ah mi tampi ih hmuh thei dingin an ret. 1984 kum ah mithianghlim Oswald biakinn kum 600 kim sangreu ih mangbangza langnak puai kha ropi zetin an tuah a si.